Saluto al Chiwi, li estas Johano. Kai li estas Ivano. Kai ni ambaŭ estas duoble da libroj. Hodiaŭ ni faros recenson de libro kiu ni jam promesis. Estas la Malhela Arbaro. Temas pri la dua libro de la Memoro de la Pasinteco de la Tero, de Cixin Liu. Persone mi tre ŝatis ĉi tiun libron. Multe pli ol la unua, kaj do ni faros resumon pri kiel finiĝis la unua libro. Atenton, se vi ankoraŭ ne legis la unuan libron aŭ ne vidis nian recenzon, haltu ĉi tie, ĉar venos spoiler. La unua libro finiĝas per la homaro frontanta la invadon de la Trisunanoj, kaj la scienco haltigita pro la sofonoj. Tio kaŭzas grandan teruron, grandan timon en la homaro. Pri la libro ĝisas de mola kovrilo, estas eldonita ankaŭ de nova. Ĝi havas 15 paĝojn. Ĝi estas tradukita rekte el la ĉina de Javier Altayó, la sama tradukisto de la unua libro, sed ankaŭ de Jian Guo Feng. Estis originale publikita en 2008 en la hispana Paris Pasinjare. La prezo de tiu ĉi libro estas 19 euroj. Kai en Bitlibre vi povas aĉeti ĝin kontraŭ 9 euroj. Ti ĉiu libro temos pri la respondo de la homaro al la invado trisunana, kaj pri kiel respondi ankaŭ la defion de la sofonoj. Pro tio la homaro faros radikalan kontraŭatakon kaj provos kaŝi sekrete sian projekton por kontraŭataki la trisunanojn. Pro tio en ti ĉiu libro la aŭtoro forigos ĉiun sian antaŭajn rolulojn kai en metos novain. La excepto esta Jeguen GQ aperos en eta momento kai da GQ house grandan rolon en chitulo. Anka la autoro en conducos du novain tre gravain rolulon kiu estas Luo Ji, kiu estas presca la chef rolulo de chitiu libro, kai Shan Bei Hai kiu estas militisto. La historia disvolvillos en du partoi. La unua estas presca la nun tempo, juste post la tempo de la unua libro, kai la dua estas dulcen jaroj en estonteco. En la unua parto la etoso estas tre malespera kai tre angora, ĉar ĉiuj pensas ke la malvenko estas certa kai ne eblas kontraŭataki al la trisunano. Por tio la homaro kreas projekton kiu temas pri krei planojn por kontraŭataki la trisunanoj, sed pro la sofono nenio povas esti kaŝita de ili. Nur restas unu loko kie la trisunanoj ne povas spioni, kaj estas la homa menso. Pro tio estas elektitaj kelkaj personoj kiu devos disvolvi planoj en siaj mensoj, kaj la interesa afero estas ke ili devas diri kelkajn aferon pri siaj planoj, sed ni devas kaŝi kiu estas la vera plano malantaŭ tio. La dua parto de la libro disvolviĝos en la estonteco, ĉar pro kelkaj kialoj oni dormigos al Luo Ji kai live ki jo tut sen jaro i poste. Tiu ĉi estonteco estas tre malsama de la pasinteco, ĉar tiam la etoso estas gaja, estas feliĉa, kai estas granda sento pri venko de la homaro kontraŭ la trisunanoj. Ĉar ŝajne la teknologio disvolviĝis al tiu punkto en kiu la homa teknologio superis la trisunanan, malgraŭ la sofonbloko. Tiu ĉi etoso de ŝajna venko, ŝajna prospero, havos influon en la menso homa, kai anco en la disvolvillo de la historia. Mese de tiu ĉi gaja etoso, la homaro havos sian unuan kontakton kun la trisunana armeo. Ili sendis sondilon ducent jaron antaŭe, kiam Luo Ji ekzekutis sian planon, kai ducent jaron en la estonteco ni vidos la unuan kontakton de la homaro kun tiu sondilo. Ĉiuj pensas ke estas paca donaco, sed vere kio kaŝas malantaŭ la sondilo ŝanĝos la pensmaniero de la homaro. La rezulto de tiu kontakto revenigos la koŝmaron de la homaro. Tio ĉi aperas preskaŭ en la fina parto de la libro, kaj do ni havas la senson ke post la kontakto kun la sondilo ĉio estas denove perdita por la homaro. Perdita. Sed je la lasta momento okazos io tre surpriza, tre neatendita pri la plano de Luo Ji. Kiu estos tuta surprizo. Ĉi tie ŝajne la historio finiĝas, sed ni scias ke ankoraŭ restas unu libro plia. Mi jam kuriosiĝas pri kio estas en tiu libro. Do ni iros al la poentaro de la libro. Kiom da poentoj ci donis al ĝi? Mi donis 4 poentoj de 5, ĉar mi tre ŝatis la manieron laŭ kiu disvolviĝas la planoj de la personoj elektitaj, kaj ankaŭ la manieron kiu estas verkita tiu ĉi libro mi tre ŝatis. Pro tio 5 poentoj, ke ci? Mi donis al ĉi tiu libro 5 poentoj de 5,
Cha Mitre Chatijin, Kai Mitre Chatijin Multiplio la Unua Libro. Maldautio que allí estás dividigita en manino que humine tres chatis char en estas chapitro. Estas tri grandes partoy sin chapitro. Do era ye doble da libro y tonis al ye. Bimpo aentoin. Se vi chatis chiti un recenson, legula libro, chatul chiti un video, gundividu jin, suscriba chiti un canal, kai ne maltrafu unia en video. Bueno, tío estás chio, gis la venonta, doble da libro. Disvolvi plano en NDC.